Dam maw Zomi mipihte, i omna ciatah a damkim tek dingin hong lamen ing. Tuni Public Voice Television, Zoland Voice Television, Kalsim thuthang tangkona panin ah khatvei a thakin hong muak kik ung. Zoland Voice Television pan kei ka min San Bawi hi. Tuni kong tangko ding uh gamvai tawh kisai theihhuai thuthang pawlkhatte in ah, Tonzang khuapi tuipiakna bulpi ah tuipai kiguksak cih thu. Zogam Matupi ah guahpi huihpi hangin a kisia innte puahkik nading hamsa cih thu. Yangon khuasung meileng tungah kikapna hang tawh upmawh mat khangno mi ngate sihdan le khantawn thongkia cih thu le Zogam Myanmar gam sung thuthang a lunglut huai tuamtuamte zong ZVTV tanu keimah Lia Nei Sok in tangkona kong nei ding hi. Khuamite nuntak napi tuinak ahi Tonzang khuapi ah om tuizopna pipe bulpi pan kibotkhia in kigu cih thu kiza hi. Zogam Tonzang khuapi a ding UNICEF in a thuah a sak ahi 90 mm HDPE tuipaite May 16 ni zingsang lamin kibotkhiasak in kigu a, a gute kikan laitak hi ci-in khuamite in gen uh hi. Tua a kigu tuipai pen Tonzang khuapi sung tuipiakna bulpi ahih manin tulaitak khuamite tui nek ding tawh kisai cimawh uh hi. Hih bang gamtat siatna a bawlte kikankhia ding a, mimal met nading hang tawh mipi hamphat nading a susiate khuahun hoih ciang kikoih khong lo ding a, a hun lapin kisik kik nading ngaihsakna tawh Tonzang Township thunei lam pan thu pia uh hi. Zogam saklam Matupi huam sungah huihpi guahpi hangin a kisia inn le lote puahkik nuam uh ahih mah leh SAC galkapte in khualutna pusuakna munte khaktan uh ahih manin a kisam vante kilei thei lo hi ci-in Matupi khuamite in gen uh hi. Inn kisiate ading a tungkhuh ding sikang kisam a, khuasung bekah kilei thei ding hi mah leh khuasung kilut thei loin bangmah kilei thei lo ci uh hi. March 14 ni Zogam sungah nai khat in tai 50 pan 70 dong a nung huihpi hangin Matupi huam sungah inn 887 bang kisia hi ci-in ICNCC in tangko uh hi. Tua banah Mindat huamah inn 364, Paletwa ah inn 220, Khalkha ah inn 85, Falam ah inn 74, Thantlang ah inn 27 le Tedim ah inn nga, vekpi gawmin inn 1700 val kisia hi ci-in March 17 ni ICNCC pulakna sungah kihel hi. Yangon khuapi sunga om meileng cing security sem palik kikaplumte vai tawh kisai khangno mi ngate tungah May 18 ni Insein thonginn thukhenna mun pan sihdan le khantawn thongkia ding thukhen uh hi ci-in AAPP in pulak uh hi. Tua khangno mi ngate pen Ko Kangpi Song U, Ko Caw Win So, Ko San Lim Maung, Ko Zeya Phiu le Ma Mya Phiu Puinte ahi uh hi. Yangon khuasung meileng tungah palik kikaplumte vai tawh SAC in a upmawh mat uh hi a, sihdan le khantawn thong a khiat uh ahi uh hi. 2021 kum August 14 ni Yangon Buta ci pan Insein lam a zuan a pai meileng pen Along Buta tung le meileng zui palikte kikapna hangin yeta ci mi khat, tu tacet mi khat le yeta ta mi thum si uh hi. Tua kikapna mun pan AK thaulawng nih, G3 thaulawng khat, BA64 thaulawng khat le thauvui thautang pawlkhat zong kingah hi ci-in piauhca taphuai in pulak uh hi. Galkap ukcipna deih loin lehdona a thahatna Zogam ah SAC galkapte in a beisa March kha le April kha sungin galvanleng zangin vanlam pan bom 120 veival khia uh a, CNA galkap nih le mipi 24 si hi ci-in CNF in May ni 8 ni pulak khia hi. SAC galkapte in kha nih sungin Thantlang, Khalkha, Falam, Mindat khuapi li huamte ah galvanleng le helicopter-te tawh bom 120 veival khia uh hi. Tua hangin mipite omna khua li ah bom tang 22 val khia in a dang tang 99te khuakim nai ah khia hi ci-in CNF in gen hi. March kha 30 ni Thantlang gamhuam Khuaphu khua, April ni 10 ni Falam gamhuam Ruibula khuapi, April 16 ni Mindat gamhuam Taine Amatit Panpa khua le April 17 ni Thantlang gamhuam Talanlo khua ah SAC in galvanleng tawh bom khia uh hi. Tua bom khiatna hangin Christian biakinnpi li le mipite omna inn 50 val kisia lawh hi. Zogam Khalkha gamhuam Chunchung khua ah SAC galkapte siah mai puakkham ahih manin CDF Hualngoram galkap nih in May ni 9 ni-in a nuntakna piakhia uh hi. May ni 9 ni Chunchong khua ah CNA le CDF galkapte in gamsiansuahna a neih laitakun CDF Hualngoram galkap L Sangzela kum 21 le Ramthian Liamma kum 22 te SAC galkapte siahsa mai puakkham ahih manin sihlawh uh hi ci-in CDF tawh kinai mite tung pan kithei hi. Chunchong khua ah munla a om SAC galkapte in CJDC te suksiat thengka nih pua in Khalkha khuapi lam manawhpih ci uh hi. CDM a kihel cidamna lam nasemte nasemsak uh hi cih paulap tawh tawmvei a kikhak Mandalay khuapi a om Nandaw, Myodaw le Gangaw Private Hospitals thumte tungah nasepna license kikhak cipsak hi ci-in SAC in May 15 ni-in tangko uh hi. Hih private zato pen camai longan saya upade pohmah sako kaci a om thukhunte zui ding pelh uh ahih manin nasepna license kikhak cipsak hi ci-in SAC i Poklikah camai longan saya bohu a phuai ah a tui muh a sem Doctor Myat Wana So i suekaihna tawh thupia in tangko uh hi. License a kikhaksak zawh zatote sungah Nandaw Private Hospital a nasem CDM ah a kihel siavuanpi Professor Doctor Win Khaing pen SAC galkapte in 2022 kum December 25 ni-in zato ah na a sep laitak va man uh hi. Doctor Win Khaing pen University of Medicine Mandalay ah pamawkha a sem hi a, 2021 February ni 1 galkap ukna buluh khit CDM nasemna sungah kihel khat ahi hi. Ama kimat khit a sawt loin Mandalay sungah om CDM a kihel siavuan pawlkhatte SAC in man beh lai uh hi. Galkap ukna buluh khit CDM a sem masa pen a kihel gambup huam pan siavuan 557te SAC in nasep khawlsak bek tham lo, sekuta khuen le license sama zong kum khat sitset khaksak uh hi. Galkap ukna buluh zawh kum nih val sungin cidamna lam nasem mi 71 that uh a, mi 836 man uh hi ci-in NUG Health Department pan 2023 April 20 ni-in tangko uh hi. Galkap ukna buluh khit kum nih val sungin zato kikhaksak le kisuksiatsakna vekpi 188 vei pianga, cina pua mawtaw 59 kisia hi. Tua banah SAC in cina pua mawtaw 49te zawhthawh thu tawh matsak uh hi ci-in NUG Health Department i tangkona sungah kihel hi. Taungu thonginn ah a kiman mipi galkap PDF mi 10te in thongcingte thau sutin taikhia uh hi cih thu kisa hi. May 18 ni sun nai 3 hun pawlin thonginn sung pan zumlam zuana a pai laitakun thonginn cingte kiang thau sut uh in kikapna om a, taikhia zo uh hi ci-in RFA in gen hi. Tua a taikhiate pen Bago kim a om mipi galkap min pulak lo PDF kipawlna khat in vonkhia uh hi ci-in thuneite khat in gen hi. Tua Taungu thonginn pan a taikhiate vai tawh kisai SAC in pulakna bangmah nei nai lo uh hi. SAC thapia Telegram group sungah thonginn pan a taikhiate le thuneite kikal kikapna hangin tatciatci khat si ci uh hi. 2021 kum galkap ukna buluh pan kipan Myanmar galkapte in amau langpang mipite kap nading Russia le China kihel gamdang mun pawlkhat panin US dollar 1 billion zah man ding thau le galvan bawl nading kisam vante lei uh hi ci-in Myanmar naingan lukhun i saiya Kula Tamaga a thu taiya shi Thomas Andrew in May 17 ni report gelhna sungah hel hi. Myanmar gamah gongtatna a piangsak US dollar billion bang beilawh ahih manin The Billion Dollar Death Trade ci-in report a gelh ahi hi. Tua report en leng SAC galkapte ading thau le galvan tawh kisai a tam puak pen Russia le China ahi hi. Ukna buluh khit Myanmar galkapte tungah Russia pan dollar 406 million man, China pan dollar 267 million man, Singapore pan dollar 254 million man, India pan dollar 51 million man le Thai pan dollar 28 million man galvan tuamtuam lei ding hi ci-in tua report tungtawnin kimu thei hi. Russia bawl Mi-35 helicopter, MiG-29 jet gal vanleng le Yak 130 vanleng le China bawl K-8 jet gal vanlengte lei uh hi ci hi. Tua gal vanlengte tawh sanginnte, zato innte le mipite omna innte gal vanleng zangin kap uh hi ci-in Thomas Andrew i report sungah kihel hi. Lungdam ei, tuni kong tangko ding uh thuthang hi teng hi. Mailam ah zong hih banga Zogam, Myanmar gam thuthang tuamtuamte ei pau Zopau a i zak theih zel nadingin ah Zoland Voice Television page te, YouTube channel te hong follow sak un ci-in hong cial nuam ing. Mai kal ah cidamin kimu kik ni.